ma di tanganmu. Arirang na marharga ma i na tubu di robean. Horas ma hami na manjangkon, paima di bagasan na di rombongan inang pandita nami na pasahathon. Songon i ma inang pandita nami. Sidua pulu sibaen na las, nunga tapungka partuturon sibaen na horas marhite adat dohot pamasumasuon ni anak boru nami naung gabe sisada boru hita pada on. Bere nami, ima beremuna naung gabe sisada ianakhon hita. Mansai balga hujalo hami sinamot sian raja ni borunta. Marhite i ma hami ro hami pasahathon tu hamuna sian sinamot na godang i. Anggiat ma di angka joloan ni ari molo hamu di jolo antong, ba hami ma di pudimu. Ia hami di jolo, hami di pudimu. Sisada pangaluion hita tu angka ianakhon on, lumobi ma sisada tangiang tu joloan ni ari. Asa hupasahat ma nuaeng sinamot na so sadia on. Las ma roha ni badan, las roha ni tondimuna haha. Laho manjalo sinamot na hupasahat hami on. Anggiat mangkirap on sian dadao, manjou sian najorok. Ditua panggabean parhorasan di hita angka na martinodohon tu joloan ni ari. Lumobi ianakhonta. Songon i ma. Pasahat ma tong. Pasahat. Annon ma tong ha, i do, jolo pasahat ma tong, i do. Baru kembali, ya, oke. I do tutu di hamuna marga Sipakpahan manang Siraja Sonang. Di bagasan tingki on di ari na uli di ari na denggan on, nunga tung dibagi hamu di hami sebagian sinamot ni borunta na godang i, i ma tutu tandana naung sisada boru hita dohot sisada hela. Ma gabe tumandangkon tongtong sitadoan. Arinta ma gabe na marhahamaranggi Sipakpahan dohot marga Tamba. Ala hita do nunga tangkas marsipaolooloan. Jadi hamu ampara sidoli, denggan-denggan tutur hita ma na mangkatai on. Songon nidok muna i do tutu, molo adong tutu ulaon di pargellengonta raja Siboro, molo hamu di jolo, hami ma tutu di pudimuna. Molo hami di jolo, hamu ma tutu di pudinami. Sai anggiat ma dilehon Tuhan di hita angka ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Asa dohonon do songon nidok ni natuatua. Asa dohonon do songon nidok ni natuatua. Na mura tano-tano ranting marsiranggongan. Tung pe badanta padaodao hamuna di huta Pangaribuan, hami di Tanjung Ledong, tondinta ma marsigomgoman. Ba tutu. Songon i ma nang di ibotongku dohot di laengku si Andri Doli dohot songon di boru. Ito dohot tole, tung las do rohanami hulahulamuna di na manjalo tintin marangkup. Hami hulahulamu marga Tamba. Di sala ni ito dohot tole, dohonon do hata pasupasu songon hata ni situatua. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor madidi ma togutogu ni horbo. Nang ma laengku dohot ibotongku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat. Songon i ma nang di ho bere. Di bagasan tingki on, tangkas be diberengku. Hami tulangmu dison, di na manjalo tintin marangkup. Berarti nunga hot be ho di rumah tangga bere nami. Jadi di sala ni hami tulangmu, las do rohanami di na mamungka rumah tangga na imbaru ho, saluhutna dohot angka nantulangmu. Songon hata ni natuatua na mandok, hot pe jabu i, hot do i di bulangbulangna. Tung boru Pakpahan pe dialap ho i, bere hasian, hot do i boru i tu. Eda, songon i ma nang i ho ito. Molo di jolo ni bapanta ho dohot inongta, boru Pakpahan do ho. Alai molo di jabunami ho manang di jolonami, boru Tamba do ho ito da. Jadi hormat do mamereng dijumpa ho boru marga Tamba, bapakku. I do ito da. I ma podanami. Molo tung nion adong ibeberenami on, di na resi manang dolok i ma mangkulingna tu ho, so tung mangalualu ho tu bapanta dohot inongta. Tu hami ho ro mangalualu tu angka bapakna di Ledong on. Asa adong dalannami mamodamodai berenami on boru da. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Hata ni na laho dijalo hami tingki marangkup. Asa bulung simarlasuna ma tu bulung ni. Bulung na martampuk, asa bulung na martampuk ma tu bulung ni simarlasuna. Nunga dijalo hami be tingki marangkup, dohonon ma hata pasupasuna. Di hamuna saluhutna. Singkat-singkat ma, Bang. Bapa, para nami sidoli. Molo tung pe songon i hata na boi tarbaen hami tu hita saluhutna, las ma rohanta tu joloan ni ari on, marsipairing-iring. Asa songon nida na dua-dua, sisada anak hita sisada boru. Tulang-tulang tu na dua i, hita na dua songon i. Di apala ari sadari on, ro hami mamboan ulos na ginjang sitorop rambu. I ma di na mojak, borungku gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe helangku. Hata ni situatua i ma na boi pasahatonku di hamuna, laengku dohot ibotongku. Asa tio aek di sumur, ganjangna di bondar. Pinarsinta ni ulos on, sahat ma laengku dohot ibotongku siganjang umur. Huhut jala sitorop pinompar. Emma tutu. Emma tutu. Asa dipatungkot hujur ma di julu ni tapian. Tung tu dia hamu antong mangalangka, sai lohot ma angka pansarian. Emma tutu, raja. Patoluhalihonku ma songon hata ni situatua i. Sahat solu, sahat tu bontean na Tigaras. Toho di roha ni bulan. Hupasahat hami ulos pansamot on. Sahat ma laengku dohot ibotongku horas. Sai diramoti Tuhan. Boti ma. Ose. Anggiat ma sahat hamu tu joloan ni ari gabe keluarga na berbahagia, asa jumpa tong gabe na dua-dua, tangki jala uluanan, garinggang ma i jala garege, ditongos Debata ma di hamuna anak, partahi jala uluanan, boru pe antong parmas huhut jala pareme. Emma tutu. Tung paduahon nami ma songon hata ni situatua i, asa situmbur ni pangkat ma tu situmbur ni hobas, nangkok ma di helangku dohot borungku pangkat, tiurkan angka pangomoan. Emma tutu. Ombun dohot bulan, diandakan samara, marsinta do hami tu Tuhan, sai dipadao Debata ma sian hami, sinta dohot mara. Horas ma. Ose. Tubu malas-las, tubu malas-las, tubu anak, tubu anak. ho na mangulahon adat. Di tulang-tulangmuna, di hami na sipatuamuna, songon i di hamuna na mardongan tubu, asa tangkas hamuna anak ni raja dohot boru, boru na tangkas marroha. Olo. Olo ma, PBR 1, PBR 2, dohot PBR 3 na adong di hurianta i. Manghalashon pesta pernikahanmuna di keluarga tingkos. Tangiang nami ma di haroro nami on, jala pasahaton nami ma ulos tu hamu. Gabe dalan nami asa tu joloan ni ari gabe ripe na masihaholongan hamuna, mardame jala na gok las ni roha. Asa pasahat hami ulos on, las ma rohamuna manjalo. Haroroanna pas songon musik nami ma. Gabe. Musik, musik. Musik. Apa? Ulang. Oke, lanjut. Langsung masuk aku. Olo, olo, ayo. Mangkaholongi hamu. Tumpak sai godang do sapola i dua. Las rohana laho mangalean hamu. Anggiat di tangiang nami angka hulahulamuna, sai tumibu gabe di hamu di tingkina. Maranak marboru hamu, na molo sampana tanoa, dilehon Tuhan angka tiur mansai tu hamuna. Songon i nang angka simanjorung dohot angka parsahiton. Ia, hupasahat hami ulos. Angka parsahiton argana dohot kuria. Alai ma hamu argana. Pasupasu ni Debata ma nang jala ma. Horas ma hamu, horas ma hami. Tapasahat dua. pasahaton. Adong dope hita na so pasahat ulos. Selamat berbahagia. Semoga keluarganya mendapatkan sukacita ke depan, selalu sukses dalam karir. Semoga kalian saling mengasihi, saling mencintai, karena tangan Tuhan yang menjadikan dasar keluarga kalian. Itulah yang bisa kami berikan dari kakakmu. Coba kita. Langsung, Pak, langsung, langsung. Adong dope na tadi. Songon i ma dongan di organisasi Satria. Pada Leon, Sebagai simbol kebahagiaan nami, berbahagia tu pesta pernikahan. Lalas pro, ya. Ini balik dulu. Ini malah terus, Pak. Oh, dulu, oh. Aku songon on ba. Hamu marga Simbolon sian inganan, manuk bulu bangka tolu, tolu na tamba tolu mas. Oh, na tolu tolu mora. Toe ma, jadi kita ngomong-ngomong dulu. Jadi baik. Tolu itu, tolu tamba mas. Baru lima ini. Adi, adi, adi. Angka anak boru na bangka na tu boru, tapi ini, tetap buat nasi kamu tuh nami laki. Ibu nak tidak balik ibu kota ba. Holan antong pasahat so. Jadi bos mau pasahat, pasahat nama yang mulai. Jadi, tapi merek mulai itu, ada masih dalam pesaingan. Udah, di bawah itu bibinya. Sahat do noda. Oh, lima, lima. Amang, kuncinya marga Pakpahan on. Oh, marga Pangaribuan kuncinya. Asal pahutak tu mana burju-burjuan. Bibi, mas. Wah. Nah. Pasahaton tadi. Pasahaton tadi. Olo. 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 Pasti bang mau karton naik. Antong do madungkun hami na boru, amangboru, Bapak Kandang Purba, boru Simanjuntak, sian Kota Baru Jambi. Pasahat ma disi, dosa simatuangku, Ompu Hara Silalahi, boru Simamora, sian Kota Jambi. Adong ma, bapak kepada nasida. Adong dope na tadi. Adong, kaluar ho sude. Adong na tadi sangkot Pangaribuan i. Kau, songon ma hita. Nami, marga Siborong margana. Hami hulahula bapami na adong di Labuan Batu Utara on, manang Labura ate. Anggo so dohonon nami, ndang pola marganjang. Hata ni Debata do. Kolose 3 ayat 19, boha didok disi? Hai para suami-suami, kasihanilah istrimu karena dia menjadi tulang rusuk. I do. Boha ma hata ni boru i? Amsal 15 ayat 13. Dioloi parompuan i ma parnihutana songon pangoloi ni Kristus i do. Amang pande nami. Gabe, amang. So mangolo hamu marbada i. Alai tor marbada ma. Ndang mangolo hami. Dompak tolong. Ndang mangolo hami marbada. Molo mulak hela on markarejo, so tung olo hinan marlaga. Molo marlaga ho songon on ma dok. Hupintor do siborok anggo hudali, nga hutait anggo sasabi, nga huboto ho amang raja doli nang loja ho mansai. Pajonok ma dagingmu asa hudampoli di muda. I do. Alai dung sae ho hudampoli, lean ma hepeng na sinari. Jala hupasimpan tu lamari. Molo suda hepeng na pakemi siborok tu ganup gulmi siganup ari, so tung olo tanganmu mamalpali hurukon. Olo. Amang pande nami. I do i. Iya. Kota Pandan jadi kota Sibolga, Sungai Siak bercabang tiga. Iya. Sungguh cantik boru Pakpahan, takkan mungkin siborok cintanya menghabiskan. Ate, masak eme siperak i, saur-saur ma anggo di bebere i. Sai dia do boru Pakpahan na uli, nga loja siborok baen hamu. Ende ho boru Sianturi, sai dia do. Masak eme siperak i. Iya. Songon i ma. Mansai bulung ari on dibaen Tuhanta. Di siala ni i, di hamu na dua pengantin, Nangkining nga asa bilang siapa naung dipasahat ni angka na marhua ni roha hamu di siala partugasanmuna. Menurut hami disi, tarlumobi ma di hata ni halak inang, pendeta nangkining na pasahathon tu hamu. Ndang godang sidohonon nami, i ma pahoso-hoso hamu di bagas rohamuna, i ma na gabe landasan ni pardongansaripeonmuna joloan ni ari on. Asa sai mardos ni roha ma hami na dua, sahat songon na dua, ari na dua do hami. Molo denggan hamu marsipaolo-oloan. Jadi nangkining, ari hita, angka hulahula sada ma hita. On pe. Pangoloan nami, pinapinta bujur ma inna di batu tadian. Manang tu dia pe hamu mangalangka di bere nami, tusi ma dapotan parsaulian. Pintar na lumayan. Abang na panisi, songgop tu panituan. Unang hamu marsalisi, molo kurang siabuan. Ari na marsalisi, i do dalan masuk. Ate. Abang na siduru, songgop tu hurang. Molo angka siduru, molo angka siduru. Ima tutu, tulang. Gabe ma tulang, gabe. Di joloan ni ari on, sai tubu ma di hamu anak sipaduka padaini dohot boru sipaulak hosa loja. Ima tutu, tulang. Simonang-monang ma. Kira-kira ma musti. Amang parboru nami. Alani ro ma hami pasahathon ulos. Bere nami on. Gabe. Asa rumejuk ma pado-pado rumah keluarga. Sai tubu ma anak na malo marbisuk dohot boru na malo marroha. Di bere nami dohot boru nami. Hata ni natua-tua na mandok lae, bere, boru. Nangkok hamu tu dolok, dapotan babaga na lomak. Tuat hamu tu toruan, parsaulian mual na tio. Molo tung pe songon i, na tarboi baen hami tulangmuna saluhutna horong ni hulahula. Ulos sitorop rambu tu hamuna. Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Dison ro do hami, tulangmu bere. Mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop. Asa anggiat ma songon ganjang ni ulos on, ganjang ni umurmuna dua, tu joloan ni ari on, tumbahon ni Amanta Debata. On ma na nidokna ulos panghomos, panghomos daging dohot gendingmuna ma on tu joloan ni ari on. Hata ni ulos on. Ndang hali arirang ma peak di tangga onak. Badanmu padua ma na so jadi sirang, tondimu ma tongtong marsigok. Asa dipantong bujur ma tu jolo ni tapian. Manang tu dia pe berengku mangalangka, disi ma tong dapotan parsahian. Sahat ma suhi, sahat ma ia tong tu labuan. Leleng ma hita mangolu saluhutna, Amanta Debata ma tong na mangarorot. Paribasana, paribasina. Na mangkobasi ulaon on. SMA ya, SMA. Iya. Gara-gara horas ma. Pinangido ma tu hulahula nami. Hulahula